Timor-Leste konklui ona reuniaun daneen grupu traballu kona-ba adezaun Timor-Leste nian ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, nune'e sei finaliza negosiasaun adezaun ba OMK iha tempu badak. Tuirmai ita akompaña reportajen husi jornalista GMN, Benvinda Ximenes. Governu Konstitusionál dasia liuhusi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómikus no Ministru Turizmu no Ambiente, atuál xefe negosiadór adezaun Timor-Leste nian ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, Francisco Kalbuadi Lay, akompañadu husi Ministru Transportes no Komunikasaun, Miguel Marques Manetelu, no Ministru Komérsiu no Indústria, Filipus Nino Pereira, hamutuk ho delegasaun Timor-Leste, konklui ona reuniaun daneen kona-ba adezaun Timor-Leste nian ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, iha loron 11 fulan Outubru, tinan 2023, iha Kuartél Jerál Organizasaun Mundiál Komérsiu, Jenebra, Suísa. Momentu importante ne'e nu'udar pasu krusiál iha jornada Timor-Leste nian, hodi sai membru plenu ba organizasaun komersiál globál ne'e iha fulan Fevereiru tinan 2024, durante konferénsia ministeriál ba dala 13 ne'ebé sei hala'o iha Abu Dhabi. Durante reuniaun, Timor-Leste hetan oportunidade hodi aprezenta progresu ba reforma no kompromisu nesesáriu antes Timor-Leste sai membru OMK. Permite mós diskusaun ho país membru atuais OMK sira seluk kona-ba termus no kondisoens adezaun Timor-Leste nian ba organizasaun. Ajenda reuniaun daneen grupu traballu inklui diskusaun kona-ba tópiku oioin, hanesan polítika komersiál, kuadru jurídiku no kompromisu asesu ba merkadu. I would like to assure all distinguished participants of my strong personal commitment to leading this process through its final step, and I hope you will all agree with me that Timor-Leste is now in the very final stretch of joining the WTO. I'm confident that the working party will be in position to adopt our accession package soon, looking ahead towards the upcoming 13th Ministerial Conference in February. Thus, me and my esteemed colleagues come to the sixth working party meeting with a very concrete proposed mandate to conclude all discussion in the working party so that it could progress to final procedural stage. I'm confident that the great effort from the previous working party cycle and on recent progress on closing the remaining negotiation will enable us to achieve today's goal. Iha reuniaun ne'e, Estadu membru OMK sira elojia Timor-Leste nia empeñamentu forte ho traballu tékniku hodi enserra negosiasaun kona-ba adezaun ba OMK. Timor-Leste mós subliña nia determinasaun atu rezolve kestaun téknika pendente sira, promulga ona projetu lei pendente sira, no hela de'it atu asina akordu bilaterál ho Indonézia no Tailándia iha fulan ida-ne'e nia rohan, ne'ebé hatudu Timor-Leste iha dalan ne'ebé loos no atu konklui ona ninia prosesu adezaun ba OMK. Excellency Vice Prime Minister Francisco Kalbuadi Lay. Sejam muito bem-vindos e obrigado pelo excelente café. Brazil congratulates all the efforts of the East Timorese government to substantially advance both in the bilateral and the multilateral tracks, especially for the successful conclusion of market access negotiations. We also thank the WTO Secretariat Accessions Team and you, Chair, for the hard work. Although geographically far from each other, Brazil and Timor-Leste have a close relationship. We share a common heritage and official language, which is reflected in our common membership of the Community of Portuguese Language Countries, CPLP. My delegation appreciates the progress outcome and recent development as highlighted in the report of the chair. His Excellency Rui Teixeira of Portugal at the sixth Working Party of Accession of Timor-Leste. We commend all members as well as the dedicated and tireless efforts of the WTO Secretariat and Bureau on this progress. Taking this good opportunity, my delegation would like to warmly welcome to the Chief of Negotiation Team of Timor-Leste, His Excellency Francisco Kalbuadi Lay, Deputy Prime Minister, Coordinating Minister for Economic Affairs and Minister of Tourism and Environment. Under his able leadership, Cambodia hopes that the negotiation process will speed up and go smoothly. We are particularly pleased with the advancements shown in the revised draft Working Party report, leaving just two remaining brackets out of the 30 accession-specific commitments, underscoring Timor-Leste's commitment to WTO standards and practices. Similarly, the revised legislative action plan featuring 11 pieces of legislation demonstrates Timor-Leste's proactive measures in adapting and the intent in harmonizing its legislative framework within WTO rules. Embaixadora Timor-Leste iha Jenebra, Suísa, Lourdes Bessa hateten, iha prosesu adezaun ba OMK, pilár tolu ne'ebé nasaun ida tenke ultrapasa mak liuhusi nivel multilaterál, bilaterál, nune'e mós trilaterál. Tanba ne'e Timor-Leste presiza finaliza pakote lejizlasaun balu ne'ebé Konsellu Ministru no Parlamentu Nasionál mak sei aprova. Agora, hahú ohin ba to'o iha fulan Dezembru, iha buat uitoan de'it que ita tenke kompleta, maibé importante tebetebes. Konkluzaun ba ita-nia negosiasoens bilaterál, ne'ebé orsida, iha 20 minutos nia laran ita sei asina akordu ho Estados Unidos da América, i depois resta de'it ho Tailándia, ho Indonézia. Negosiasaun ita konklui tiha ona, ho susesu tiha ona, agora hein atu prepara asinatura. Depois iha mós pakote lejizlativu balu ne'ebé ita seidauk kompleta, ita tenke kompleta, kuaze hotu-hotu liuhusi Konsellu de Ministrus, maibé iha mós pelumenus pakote ida tenke liuhusi Parlamentu. I relatóriu nian rasik iha kestoens balu ne'ebé iha área agrikultura, iha área trade internasionál ninian, ke ita tenke kompleta, maibé ita besik ona, ita besik ona atu to'o ninia rohan. Dekretus-lei, prinsipalmente hamutuk sia, relasiona ho área agrikultura, área komérsiu, área transportes ninian, iha mós uma peça de legislação. Ladún barak ona. Ita aprova tiha ona ba pakote ba WTO kuaze 300. Ita halo reforma ida ke maka'as tebetebes, i reforma ida-ne'e mós progresu ida ke di'ak tebes ba ita-nia adezaun ba ASEAN. Entaun, ba prosesu rua la'o hamutuk. Reuniaun ida-ne'e grupu traballu nu'udar reuniaun kontinuasaun husi sorumutu hirak ne'ebé Governu Timor-Leste hala'o tiha ona, hahú kedas husi reuniaun dahuluk grupu traballu nian ne'ebé realiza iha fulan Outubru tinan 2020, daruak iha fulan Jullu tinan 2021, datoluk iha fulan Abríl tinan 2022, dahaat iha fulan Setembru tinan 2022, no dalima iha fulan Abríl tinan 2023. Reuniaun ida-ne'e remata, Francisco Kalbuadi kontinua konklui negosiasaun bilaterál kona-ba asesu ba merkadu ho Embaixadora Catherine Tai husi Estadus Unidus da Amérika, liuhusi asinatura akordu bilaterál entre nasaun rua ne'e. Antes ne'e Governu Timor-Leste finaliza tiha ona akordu bilaterál kona-ba asesu ba merkadu ho nasaun membru Organizasaun Mundiál Komérsiu hamutuk hitu, hanesan Austrália, Nova Zelándia, Japaun, Kamboja, Uniaun Europeia, Filipina no Kanadá. Nune'e iha fulan hirak oin mai, Timor-Leste sei esforsu hodi finaliza kestaun pendente, hodi fornese dokumentu adisionál no finaliza mós akordu bilaterál ho nasaun membru OMK sira seluk mak hanesan Indonézia no Tailándia. Governu Konstitusionál dasia kontinua empeña hodi konstrui ekonomia ne'ebé metin no sustentável, hodi benefisia povu ne'ebé sei kontribui ba komérsiu rejionál no internasionál, bainhira Timor-Leste sai duni membru OMK. Ho nune'e adezaun Timor-Leste ba OMK konsideradu nu'udar pasu fundamentál, oinsá mellora perspetiva ekonómika, promove mós lasu forte ida ho komunidade internasionál. Ikusliu prezensa Timor-Leste iha OMK signifika dedikasaun Timor-Leste nian ba komérsiu internasionál ne'ebé abertu no transparente, promove diversifikasaun ekonómika hodi mellora ambiente negósiu. Ofisialmente, Timor-Leste aprezenta pedidu formál hodi sai membru Organizasaun Mundiál Komérsiu iha fulan Novembru tinan 2016, nune'e iha loron 7 fulan Dezembru tinan 2016, Konsellu Jerál OMK hahú kria grupu traballu hodi ezamina pedidu Governu Timor-Leste nian hodi adere ba Organizasaun Mundiál Komérsiu haktuir husi artigu 12º husi Akordu Marrakech nian ne'ebé institui OMK. Daudaun ne'e, Governu Timor-Leste hamutuk ho nasaun 24 sira seluk sai hanesan observadór hodi akompaña prosesu tomak kona-ba rekizitu sira atu oinsá atu sai nu'udar membru Organizasaun Mundiál Komérsiu nian hanesan ho nasaun 164 sira seluk. OMK nu'udar organizasaun ne'ebé trata kona-ba regra sira komérsiu nian, ho objetivu hodi garante atividade komersiál hotu atu la'o ho livre ho nia previzaun hotu. Organizasaun Mundiál Komérsiu nu'udar organizasaun ekonómika internasionál boot liu iha mundu, ho estadu membru 164, ne'ebé reprezenta pursentu 98 liuhusi komérsiu globál no produtu internu brutu. Organizasaun Mundiál Komérsiu harii iha loron 1 fulan Janeiru tinan 1995, hodi hasoru regra komérsiu entre nasaun sira iha nivel globál ka besik nivel globál. Benvinda Ximenes, GMN.